Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, сӕрды райдианы скусдзӕн консервуадзӕн завод. Ӕрхонгӕ специалисттӕ чысыл пациенттӕн цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Йӕ ном нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Джиоты мыггаджы хъӕппӕрисӕй мыхуыры рацыд чиныг «Джиоты Пора». Бынӕттон хӕрзгъӕд продукци ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы фӕлхасгӕнджытӕн фадат кӕй уыдзӕн бынаты рауадзгӕ консервтӕ ӕлхӕнынӕн. 200 адӕймаджы онг та ифтонг ӕрцӕудзысты куысты бынӕттӕй. Ныртӕккӕ консервуадзӕн заводы арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Сӕ архайды тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта фидӕны заводы къухдариуӕгад. Рӕхджы раста зӕгъгӕ та сӕрды райдианы йӕ куыст райдайдзӕн консервтӕ уадзӕн завод. Ныры рӕстӕджы уый саразыны куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ кусджытӕ архайынц ӕфсӕн конструкциты арӕзтадыл. Заводы рауагъдадон ӕфтауцдонон цехты фӕзуат ӕдӕппӕтӕй ахсы 5000 квадратон метры. Люди работают, они разбиты по бригадам, по сменам. Площадка, она находится под уклоном, и перепад по высоте между верхней границей и нижней составлял порядка 13 метров. И нам очень много пришлось отсыпать земли. Ӕрвылбон дӕр куыстуаты арӕзтадыл кусы 40 адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Объектмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласт цӕуынц афоныл, мацы хъуыддаг фадат дӕтты бакӕнгӕ куыстыты темптӕ фӕцырддӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма ныридӕгӕн ӕрластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕй иу хай. Оборудование уже поступает, вот, котельная, также трансформаторная подстанция вместе со всеми комплектующими. Фидӕны заводы къухдариуӕгад развӕлгъау фехъусын кодта, зӕгъгӕ, арӕзт ӕрцӕудзысты цалдӕр цехы. Уыдон нымӕцы консервуадзӕн хахх ӕмӕ ӕппӕт хъомысадӕй куы скуса, уӕд кусгӕ бон уадздзысты 360 тоннӕ продукци. Здесь стоят три линии по переработке. Это значит косточковая, ну, яблоко и тому подобное. Вторая линия – это тыква и кабачки. И третья линия – это алыча, семечковые, косточковые. Консервы будут выпускаться, соответственно, значит, и варенье, джемы разных наименований, и консервация, типа баклажан, фасоль, ну и много чего. Завод кусдзӕн куыд бынаты ӕркӕнгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕрттӕ, афтӕ ӕрласгӕ продукцийӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр сын уадздзысты фӕткъуы, чылауи, алыча, настӕ, кабачоктӕ ӕмӕ хъӕдурӕй консервтӕ ӕмӕ дыргъты дӕттӕ. Есть уже в аренде площадь сада, это порядка 60 гектаров. Еще планируем 200 гектаров. И, соответственно, будем потом расширяться. Это значит и вот, что у нас растут в лесах, это шиповник, это дичка, яблоко, потому что, может, она внешне не очень красиво выглядит, но по вкусовым качествам она опережает намного то, что выращивается вот интенсивным садоводством. Пӕррӕстаты Владимир мӕ ныхӕстӕм куыд бафтыдта, афтӕмӕй сӕ зӕрды ис заводы фарсмӕ цы дыргъдон ис, уый сӕндидзын кӕнын дӕр. Ӕмӕ кусджытӕ ныридӕгӕн ӕрӕвнӕлдтой бӕлӕстӕ ӕхсӕдынмӕ. Завод куы скуса, уӕд хъӕууон цӕрджытӕн фадат уыдзӕн се ркӕнгӕ фӕллой кӕдӕм радтой, уымӕн. Вот как раньше было при советской власти, что постараемся открыть заготовительные конторы во всех населенных крупных пунктах, где население будет сдавать по какой-то уже определенно фиксированной цене, им не надо будет думать, как его привезти, в чем его привезти. Мы это все организуем, и они будут на месте получать свои деньги. Куыстуаты хорздзинад ма уый, ӕмӕ нӕ адӕмы иу хайӕн куысты бынӕттӕ кӕй фӕзындзӕн. Нам нужны технологи по переработке пищевой продукции. И мы можем, соответственно, стимулировать этих студентов, даже доплачивать эти стипендии, чтобы они вернулись сюда. Минимально 70, а если на полную мощность будем работать, соответственно, это уже только по переработке 150 человек. Ну, не считаем, соответственно, вот те люди, которые это будут привозить, которые будут связаны с логистикой, потом с дистрибуцией и тому подобное. Завод ӕгас хъомысадӕй куы скуса, уӕд фадат уыдзӕн сӕ рауадзгӕ продукцийы иу хай нӕ республикӕ ӕддӕмӕ аласынӕн дӕр. Уый тыххӕй куыстуаты къухдариуӕгад фӕнд кӕны Уӕрӕсейы базарадон хӕдзар байгом кӕнын. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Цӕуы сын бӕрзонд квалификацион медицинон ӕххуыс. Нӕ республикӕмӕ та радон хатт ӕрцыдысты не мзӕххонтӕ хирургион клубы уӕнгтӕ Цыбырты Георгий ӕмӕ Хуыгаты Заза. Чысыл пациенттӕн уыдон ныридӕгӕн сарӕзтой цалдӕр операцийы. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕнд у дарддӕр дӕр нӕ рынчынтӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ ма ӕндӕр къуындӕг профилон специалистты дӕр ӕрхонын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Дохтыры йӕхи хъӕуы радон операцимӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дезинфекцион вазыгджын хирургион мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнын, уӕлдайдӕр пациент 12-аздзыд лӕппу куы уа, уӕд. Йӕ къӕхтӕн афтӕхуыйнӕг вальгусная деформация кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн сывӕллон у сахъатджын, йӕ къӕхтыл нӕ лӕууы ӕмӕ йӕ ласын фӕхъӕуы коляскӕйы. Рынчынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг операци скӕнын ӕмӕ йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы ӕрцӕугӕ специалист, не мбӕстаг дохтыр-травматолог нейроортопед Цыбырты Георги. Этот диагноз установил нам именно вот Георгий Мирабович. До этого я обращалась ко многим и ортопедам, и во Владикавказе, но вот он просто визуальным своим осмотром сделал заключение и сказал, что он подлежит операции. Георгий Мирабович обещает, что, ну, он, конечно, не обещает полностью, вот встанет и пойдет, но, по крайней мере, он обещает, что вертикализации это поможет. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй къӕхты хицӕн хуыз низтимӕ сывӕллӕттӕ нӕ республикӕйы цъус нӕй. Уыдонӕн консультацитӕ уагъд ӕрцыдысты январы мӕйы фӕуды. Цыбырты Георгий сахуыр кодта сывӕллӕтты церебралон паралич, генетикон патологитӕ ӕмӕ сӕры магъзы райрӕзтимӕ проблемӕтӕ кӕмӕн ис, уыцы пациентты уавӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕрӕн бахъуыд операцитӕ скӕнын, кӕцыты ныры рӕстӕджы аразы нейроортопед. Ӕдӕппӕтӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн 15 операцийы, кӕцытӕ вазыгджын сты хицӕн ӕмвӕзадыл. Начинаем операционную сессию, уже начали, по сути, операционную сессию недельную. Планируется 14-15 операций. Двум пациентам, помимо этого, будем выполнять индивидуальное изготовление туторов на нижней конечности. Вот. Ну и консультации. Хирургион хайады цалынмӕ Цыбырты Георги операцитӕ кӕны, уӕдмӕ поликлиникон хайады та консультацитӕ уадзы ноджыдӕр иу ӕрхонгӕ специалист. Сывӕллӕтты кардиохирург Хуыгаты Заза дӕр у Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ. Уый йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ арӕх ӕрцӕуы ӕмӕ ӕнӕаргъӕй фӕуадзы консультацитӕ. Цалдӕр бонмӕ уымӕн йӕ бон ссис 70-ӕй фылдӕр чысыл пациенты райсын, кӕцытӕ тыхсынц зӕрдӕйы низтӕй. Это все практически врожденные пороки сердца, разной сложности. Диагнозы там, от открытого артериального протока, заканчивая там, сложными врожденными пороками сердца, такими как единственный желудочек сердца, двойное отхождение магистральных артерий от правого желудочка, тетрада Фалло, значит, разные, с разными степенями сложности операции, которые уже приходят постоперационные. И мы всех ведем и всех знаем. Каждый ребенок у нас на учете, и про каждого ребенка мы знаем практически все. Хуыгаты Зазайы ныхӕстӕм гӕсгӕ пациенттӕй бирӕтӕн хъӕуы бӕрзонд квалификацион медицинон ӕххуыс бакӕнын. Уыдон се ппӕт дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Бакулевы номыл зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты хирургийы центрмӕ. Уӕрӕсейы хуыздӕр клиникӕтӕй сӕ иуы нӕ пациентты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ райстой. 16 по 18 января было проконсультировано около 70 человек. Из них 55 было детей разных возрастов, которые мною тоже, многие из них, практически 70-80% были проконсультированы мной, и точнее Людмилой Ираклиевной и мной в 2012 году, и мы их ведем вместе с ней уже долгое время. Из них практически все, кто требовали хирургического вмешательства, были вывезены за пределы Южной Осетии, прооперированы и возвращены обратно. Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ дохтыртӕ ӕрбаиу сты ӕмӕ сарӕзтой хирургион клуб, кӕцыйы архайды сӕйраг нысан у не мбӕстӕгтӕн ӕнӕаргъӕй ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс бакӕнын. Хирургион клубы уӕнгтӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ныр дыккаг хатт. Хочется выразить огромную благодарность, во-первых, президенту Южной Осетии Алану Эдуардовичу Гаглоеву, пожелать ему здоровья, счастья и радости, потому что нам всем очень приятно здесь находиться. Всегда было приятно, но когда создаются условия такие, чтобы вот прям человек приезжает И понимать, что тебя слышат, что ты нужен, что то, что ты делаешь, тебе это нужно. И это очень-очень хорошо и правильно. Хирургион клуб у медицинӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмбырдгонд дохтырты командӕ. Клубы фӕрцы бӕрзонд квалификацион медицинон ӕххуыс райсын сӕ бон ссис бирӕ пациенттӕн. Цыбырты Георги ӕмӕ Хуыгаты Зазайӕн сӕ зӕрды ис дарддӕр дӕр Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ фадӕттӕм гӕсгӕ семӕ къуындӕг профилон фӕдыздӕхӕнты специалистты дӕр ӕрхонын. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Куыстытӕн баконд ӕрцыд сӕ фылдӕр хай. Ӕввахс рӕстӕджы цалдӕр бинонтӕ бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Знауыры поселочы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Аразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Знауыры поселочы инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕлгӕтты бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтад. Арӕзтадон фирмӕ Престиж-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Беппиты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын бантыст куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фӕуын. Хӕдзарӕн йӕ агъуыст бамбӕрзын, афтӕ ма сӕвӕрдтой кафель дӕр. Практически йӕ 90% арӕзт у. Мидӕгӕй ма баззади куыстытӕ, обойтӕ, ламинат, ма сам прибортӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрын. Фатертӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнонтӕ. Аразджытӕм ма бантыст бӕстыхайӕн йӕ алыварс территори сасфальт кӕнын дӕр, сӕвӕрдзысты дзы цъӕхдарӕнтӕ дӕр. Уӕлӕсджысты дыууӕ комнаттӕ, ӕхсӕз та ӕртыккаг комнаттӕ. Ӕдде куыстытӕ фӕудгонд сты, мӕнӕ зеленый зонатӕ аразын хъӕуы йеддӕмӕ. Иннӕтӕ иудӕр куыстытӕ фӕуд сты ӕмӕ мӕнӕ крыльцотӕ фӕуд кӕнын сӕстӕккӕ дӕр и бон дыууӕ боны куыстмӕ сты. Аразджытӕ ӕртӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар эксплуатацимӕ хъуамӕ радтой ацы аз уалдзӕджы. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ирыстоны номдзыд гоймӕгтӕ хъуамӕ зоной фӕлтӕртӕ, уыдонӕй сӕ иу уыд зынгӕ рухстауӕг Джиоты Пура. Уымӕн егъау у йӕ хайбавӕрд ирон литературӕйы райрӕзтмӕ дӕр ӕмӕ уый хынцгӕйӕ Джиоты мыггаджы хъӕппӕрисӕй йӕ номыл мыхуыры рацыд чиныг. Йӕ автор у зонӕдты сгуыхт архайӕг Бигъуылаты Иринӕ. Джиоты мыггаджы ӕхсӕнадон фонд ногӕй мыхуыры рауагъта чиныг сӕ кадджын ӕрвадӕл Джиоты Пурайы тыххӕй. Уый йӕ рӕстӕджы уыд зынгӕ рухстауӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Цхинвалы педагогон ахуыргӕнӕндон байгом кӕнын ӕмӕ бӕстӕзонӕн музей бакӕныны бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ном рохы ма хъуамӕ уа, ӕмӕ ууыл архайынц Джиоты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Чиныджы автор у зонӕдты сгуыхт архайӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Бигъуылаты Иринӕ. Алы мыггаг дӕр сӕрбӕрзонд вӕййы йӕ хъайтарӕй. Хосылӕг сӕгӕй хъайтар уыди ӕмӕ ӕрмӕст Джиоты мыггагӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн. Йӕ рӕстӕджы куы сорди, мӕхимӕ ӕвиййас хӕс мӕ бон у мӕ райсын, мӕ йӕ заманы Сӕгатмӕ Хуссары хомӕй зынддӕр лӕг нӕ уыди мӕ ахуыр дӕр. Джиоты мыггаджы ныры фӕлтӕртӕ сӕрыстыр сты ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ дыууынӕм ӕнусы райдианы Джиоты Пурайы ирон литературӕ ӕмӕ мыхуырады сырӕзты ӕмӕ дарддӕры райрӕзты размӕгӕнӕг тых кӕй хуыдтой, уымӕй. Джиоты Мурат Пурайы сфӕлдыстадыл куыста ӕмӕ хӕуидӕр хофтӕ зӕгъы, тӕпп рывӕрдта, сӕмӕ ирон фӕндыр росӕуа, ууыл тӕпп рывӕрдта Пура. Уымӕн ма нӕ загътой Кавказы, йӕ ныхмӕ растысты куыстайӕн, ӕмӕ Пура закъоны сӕрты дӕр ахызти, сыдӕртӕджы ивгӕ дӕр бакодта, фӕлӕ уӕддӕр акодта кӕронмӕ. Ӕмӕ уый уӕды заман уыди стыр хъайтардзинад. Ӕмӕ ахӕм бӕстон фыст сты, кӕсӕй куыд сӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ гоппойӕн ницы хайбавӕрд уыди, фӕлӕ тӕпджы рывӕрдта Пура. Мыггаджы минӕвӕрттӕ бирӕтӕ, уӕлдайдӕр та хистӕр фӕлтӕр хорз зонынц Пурайы биографи. Уый райгуырд 1173 азы Дзауы дины кусӕг Джиоты Зурабы бирӕсывӕллонджын бинонты хӕдзары. Литературон ӕмӕ культурон куыстӕй дарддӕр ма кодта ӕхсӕнадон куыст дӕр. Мыггаджы хистӕртӕ арӕх ӕрымысынц Уӕрӕсейы паддзах Николай Дыккагимӕ Пурайы фембӕлды хабар дӕр. Йӕ заманы паддзах Никъала Гуырдзыстонмӕ цыдис, мӕ дыууӕ мӕй раздӕр агурын райдыдтой, чи ӕрайсдзӕни, кӕимӕ фембӕлдзӕнис. Мӕ бахӕс кодтой Пурайӕн. Мӕ Пурайыл куы фембӕлди мӕ Никъала куы бахызти, уӕд йӕ зоныгуылы ныллӕууыди ӕмӕ йын йӕ къух дыууӕ къухӕй райста, мӕ йӕ сӕсгоммӕ бахаста мӕ йын йӕ къухӕн апа кодта. Мӕ Стеви фӕсте мысинӕгтӕ фыста, зӕгъгӕ, Кӕм нӕ уыдтӕн, ахӕм бынат нӕй, фӕлӕ, дам, ахӕм зӕнджын лӕг ма ахӕм рӕсугъд лӕг никуы федтон. Джиоты Пура бирӕ сарӕзта ирон литературӕйы рӕзтӕн, культурон хъӕзныгдзинӕдтыл иузӕрдион кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн ссис номдзыд гоймаг зонады дунейы. Тынг бацархайдта нӕ мыггаджы хистӕр Цӕгат Ирыстонӕй Джиоты Давид, йӕ царды снывонд кодта мӕнӕ Джиоты мыггагӕн, ирон адӕмӕн, цӕмӕй мыггаджы цы кадджын адӕм уыди, уыдонӕн сомбон ам йӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной, чи уыдысты мӕ куыд уыдысты. Мӕ хосы чиныг рацыдис, кино дӕр ист ӕрцыди, уый дӕр тагъд рӕстӕджы телевиденийы телеуынынады ӕвдыст ӕрцӕудзӕнис. Уӕртӕнӕн хицауад сӕ сӕрӕнбон бирӕ дыккаг скъолайы бакомкоммӕ аргъуаны разынӕн бынат дӕр радтой, цӕмӕй йын цырт сӕвӕрӕм. Хӕсты быдыры хъайтар хъуамӕ орден Ленина радтаиккой, мӕ хъайтары ном. Мӕн орден Ленина радтой, фӕлӕ йын хъайтары ном нӕ радтой, уый тыххӕй ӕмӕ сауджын уыди Пуро. Мӕн ӕй аивтой, мӕ йын мыггаг архайы, цӕмӕй дарддӕр цӕуа уӕддӕр. Чиныджы лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыдысты зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайы Ирон фӕндыры фыццаг цензоры цард ӕмӕ сфӕлдыстадон архайд, афтӕ ма 1907 азы газет Ног царды ӕрмӕджытӕ. Пура ма уыд бирӕ пъесӕты цензор, кӕцытӕ ӕвӕрдтой сценӕйыл ирон хӕдархайгӕ драмон кружоктӕ. Уый уыд ирон журналтӕ Ӕфсир ӕмӕ Хуры тыны рецензент дӕр. Зындгонд ирон ӕхсӕнадон культурон архайӕджы тыххӕй национ телекомпани Осетия Ирыстон систа документалон фильм Цензор ӕмӕ патриот Джиоты Пура, зӕгъгӕ. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зона нӕ адӕмы хуыздӕр ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ, хъуамӕ рох ма уой, Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ӕппӕт уыдон фӕдыл ӕрдзырдтой мадзалы хайадисджытӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн сывӕллӕтты библиотекӕйы уагъд ӕрцыд патриотон изӕр. Уазджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн бацӕттӕгонд патриотон изӕры сывӕллӕтты библиотекӕйы ӕрӕмбырд сты республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, ахуырад ӕмӕ культурӕйы къабазы минӕвӕрттӕ. Мадзалы организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахсджиаг у нацийы хъайтарты зонын ӕмӕ сын сӕ рухс ном ма рох кӕнын, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау. Кад кӕнын хъӕуы ныры рӕстӕджы сӕрыгас чи у, уыцы хӕстонтӕн, кӕцытӕ хицӕн азты хӕцыдысты нӕ хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны сӕрыл. Ацы бон у алыгъуызон историйы дугтӕ, йӕ фыдыбӕстӕ чи бахъахъхъӕдта ӕмӕ хъахъхъӕны, республикӕйы гарзджын тыхтӕ чи службӕ кодта ӕмӕ кӕны, уыцы хӕстонты ӕхсардзинады, хъӕбатырдзинады ӕмӕ цыты символ. Сывӕллӕтты библиотекӕйы ӕвзонг чиныгкӕсджытӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджытыл, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрыл, Советон Цӕдисы хъайтартыл, уӕлдӕфон тӕхӕг куынӕггӕнӕг Козаты Шаликъойыл ӕмӕ ӕндӕртыл. Мад сӕ иуӕн дӕр йӕ фырттӕй нал ӕрлӕгъз кӕндзӕн йӕ сӕр, фӕлӕ се сӕфтыл бӕлвырдӕй зӕрдӕ не ууӕнды уӕддӕр. О мӕ райгуырӕн Ирыстон, о мӕ саударӕг ныййарӕг, ӕз мӕ сырх тугӕй ныффыстон иу зынгхуыст лӕппуйы зарӕг. Уый ӕз Козаты Шаликъо судзгӕ стъалыйау ӕрхаудтӕн. Дзыцца, ма хъуамӕ мӕликкой, ма, мӕ цахъхъӕнтӕ ӕдзардӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Газетон скъола ахуыргӕнинӕгтӕ та бакастысты нырыккон ирон поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытыл 1989-ӕй 2000-ӕм азты Хуссар Ирыстоны сӕрибаргӕнӕн тохы хайадисджытыл. Танчытӕ сыгъдысты пиллон уагътой, туджы лӕсӕн зынджытыл фыхтис. Уым хӕстон фӕлтӕр сӕ ныхас загътой, равдисын лӕджы хъару хъуыдис. Ахуыргӕнинӕгтӕ ма хайад райстой викторинӕйы дӕр. Фарстытӕ уыдысты паддзахадон атрибуттыл, Нарты эпос, Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ног историйы фӕдыл. Арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы ӕмӕ фашизмы ныхмӕ чи хӕцы, уыдон номыл дӕр. Первым быть всегда опасно, но Ирон не ищет брод. Если жертва не напрасна, осетин идет вперед. Здесь, под натиском иронов, отступали боль и страх. Сӕрмагонд хӕстон операцийы не мбӕстӕгтӕй хайад исынц мингӕйттӕ. Сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕ Ирыстоны дыууӕ хайӕ фӕмард 500 лӕппуйы онг. Нӕ адӕмы нымӕц хынцгӕйӕ уый цъус нӕу, банысан кодта поэт ӕмӕ литературӕ иртасӕг Плиты Серго. Ӕмӕ мӕ фидар ныфс ис, абоны бон уал Украинӕйы Ирыстонӕй цы хӕстхъом фӕсивӕд аразынц Ирыстонӕн кады ӕгъдауы, уыдонӕй ӕртӕ лӕппуйӕ ссисты Уӕрӕсейы хъайтартӕ. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы хорзӕх нӕу, уый Уӕрӕсейы президент дӕтты. Ӕмӕ армыдзаг адӕмӕй ӕртӕ хъайтары рауайа, равзӕра, басгуыхой, уый тынг диссаджы хъуыддаг у. Уӕхӕдӕг зонут, ӕвӕццӕгӕн, информацимӕ уӕ хъус дарут, абоны онг Ирыстонӕй уыцы ран фӕмардис 444 адӕймаджы. Уыдонӕй 40-мӕ ввахс сты Хуссар Ирыстонӕй. Ӕмӕ ма ахъуыды кӕнут, ацы фыдбылыз куы нӕ рцыдаид, уӕд уыдон сӕхицӕн бинонтӕ скодтаиккой, уыдонӕн сывӕллӕттӕ уыдаид, уыдон хӕдзӕрттӕ хъуамӕ арызтаиккой, уыдон хорз цардӕн хъуамӕ сӕхи нывонд кодтаиккой. Фӕлӕ уӕддӕр раздӕрӕй куыд банысан кодтон, афтӕмӕй адӕймагӕн ӕппӕты фыццагдӕр у йӕ райгуырӕн зӕхх. Рӕзгӕ фӕлтӕр хӕсджын сты нӕ адӕмы традицитӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хъайтарты рухс нӕмттӕ ма рох кӕнын, банысан кодта культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Уый ма ахуыргӕнинӕгтӕн загъта, цӕмӕй уой нӕ фыдӕлтӕн аккаг фӕдонтӕ. Дарддӕр нӕлгоймӕгтӕ алы хатт дӕр уыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ мӕнӕ фыццагдӕр сымах стут, кӕсы сомбоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ стут, сӕрмагонд ахуырад райсдзыстут, стӕй дарддӕр дӕр расӕвдзыстут. Ӕмӕ мӕнӕ ерын куыд фарстӕн куыд жуап кодтат, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, ӕмӕ расӕвджынис аккаг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ. Ирыстон йӕхӕдӕг кӕуылты у. Се стыр ӕмвӕзадыл у афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ Ирыстон нӕ зӕрдӕты кӕй у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, мӕ сымах дӕр ахӕм тыхджын, дзӕбӕх, рӕсугъд стыр Ирыстоны ӕмвӕзадыл кӕй уыдзыстут. Культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетта банысан кодта сывӕллӕтты монон хъомылады фӕдыл библиотекӕйы кусджытӕ цы стыр куыст кӕнынц, уый. Сывӕллӕтты библиотекӕ алы аз дӕр хӕссы бӕрӕгбоныл тынг рӕсугъд ӕмбӕлы ӕмӕ тынг хъусдард дары сывӕллӕттӕн сӕ хъомыладӕн. Ӕмӕ мӕнӕ патриотикон хъомылады абон уыцы бӕрӕгбон у ӕмӕ тынг бирӕ бакусын байдайын мӕнӕ ахуыргӕнджытимӕ. Мӕ сын стыр уӕлдай стыр бузныг. Сывӕллӕтты библиотекӕйы директор Джиоты Алла банысан кодта Хуссар Ирыстойнаг хӕстонтӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы сӕрибардзинады сӕрыл тохты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Абон та нӕ лӕппутӕ хъаруджынӕй тох кӕнынц Украинӕйы зӕххыл нацистты ныхмӕ. Наша нация осетины – это генетические войны, генетические. Мадзалы организатортӕ изӕры хайадисджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон программӕ «Дӕ изӕр хорз, Ирыстоны уазӕг» кӕй уыдзӕн Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Уый комкоммӕ эфиры ӕрдзурдзӕн йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ дарддӕры плӕнтты фӕдыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон 9 февралы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.